Anjay, kulkas gua dikasih wallpaper dan wallpaper itu tembok bata gini, unik sekali, mantap. I love Madinah. Kayak gini, ini kayak asli nih. Nanti buka aja deh. Dan cara nempelnya jadi gini, kasih lakban gitu, jadi nggak nempel ya, cuma dilapisin doang. Terus biar nempelnya ini dikasih ginian lakban. Ada apa aja nih di kulkasnya? Wow, lengkap sekali, mantap. I love Madinah. Dan juga wallpapernya.